Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, betemu baru ba tusun keempat menyadi ensera jebul enggau pungga ari Panggau Libau tu kujung ke agi. Ha, rindu endar ga ninga ensera tu. Em, ensera seduai ke dayah ke burung tiung. Nya ke ngasuh seduai lalu ngelawa uhh tudah keling lalu betemu enggau Kumang. Nyadi Kumang lalu nilik ba chapak penilik iya. Laban pungga ke minta ka nemu dini endur burung tiung nya diau pia ku jaku beridup. Nya ke retilik tudah Kumang. Nyadi Kumang lalu musin ke tujuh kali ujung tunjuk iya ba ai entang chapak penilik nya. Nya baru tudah Kumang lalu tepeda. Ooh endang nyengenda nyata. Din endur iya diau. Tudah burung tiung nya ba bungkung kayu siti. Tinggi kayu nya dipeda. Em dikampung Mali ari ulu menua Batang Panggau Libau. Nya. Nya alai sepengudah ke meda nya tudah Kumang nemu. Nyadi ke dipeda iya nya tadi enda dipadah ke endar ngagai tudah Pungga enggau Jebul. Laban Kumang lala. Nemu iya tang enda ditusi lak ke menyadi au. Huh. Kaban aku Albert ke ngaga tu pen enggai iya madah ke dulu. Tang da padah ke iya ba pun bungkung kayu ba Pulau Mali. Tinggi kayu nya pia ku jaku. Ha. Din endur iya. Nya alai lalu padah ku Mang ngagai pungga enggau jebul. Tinggi kayu tu adi. Tinggi. Ii tinggi pan enggai nyadi enda mah. Enggai iya ke madah munyi nya ngasuh bini. Nya tu agi iya ke nyebut ti kitai serumah orang bukai kulu kili nyebut ke agi malu. Pia ko tudah pungga. Au ni ko seduai mah. Ti kin kin ti lawa lawa tanya keduai dempu ba burung tiung nya amat menemu berandau enggau seduai. Ika ti ku enda nemu, nemu endar nyaut pintar endar. Nyu sai ka nyekak iya ku pia ku jebul. Majak madah kening kitai ngeriut. Singin ka nyekak. Pia ku jaku. Tuchum tudah keling ari tisi. Ninga jebul kena liat ati singin ke nyekak burung tiung nya. Nama deh. Ai tuak lalu dirup nyamai endar disepi nadai berasai. Bah enda ulih lama kena itu akan, pia ku Pungga. Au, ni ku seduai peman enda ulih lama. Ban kenuai kang lawa kampung Mali. Kai nya jauh dua tiga hari bejalai datai medin. Laban nya besai kampung Mali nya. Semua nantang urung nya sigi disebut kampung Mali. Mayuh dia tapang orang Panggau ke selalu endur orang niki. Aku nyu ngingat ke ensera ayur menyadi. Bisi disebut ah kampung Mali ba ensera ayur. Iya ke endur sida napang ngulihka ai manyi. Ingat kita bisi ensera ayur dalam channel tu. Haa ba kampung Mali menya. Nya mah ninga tudah pungga enggau jebul ke enggai lama laban ka ngelawa endur. Enda mega tudah keling nekat seduai iya. Tang mah lebuh tudah jebul ke ka angkat. Dia da kumang lalu nelai tudah jebul munyi tu. Aah igat bul. Lebuh maya belelang anang enda nitih ke penemu pungga laban di ukai nya teleba bejalai. Au nitih mah aku nitih ku penemu iya. Ngiga bini ukai baka tuah ngiga utai bukai. Enti ngiga duku dipeda manah mata dibai pulai. Bini tungai nyadi manah gamal enti ati jai enda meh sama enda meh sebaka. Pia ko tudah Kumang mekat jaku ngagai tudah Jebul. Haa. Nyadi tu utai bai di bul. Ti udah temu ke indu nya ila suak ke utai tu ngagai indu nya. Pia deh ku jaku. Nyadi utai ke suak ke tudah Kumang nya tadi nya mujak sanggul Kumang diberi ngagai tudah Jebul. Haa tu asuh kena indu ke kerindu ke ati di pulih pilih. Nya meh tudah Jebul merati ke utai ke suak ke tudah Kumang. Huh. Udah tenang nyai. Tenyu baka paku lawang ke teku ngapa. Ga bekarat. Opo. Nama ti bu. Emm opo. Pia ku Jebul. Kumbai mata geraji ukai ke tu ibu. Nya. Nama utai tu? Kumbai Nyu rantul lungga ukai ga tu ga enda ga nya baka nya bila ah. Pia da ku jaku. Eh uja sanggul nya. Bai aja. Suh kena bini deh ila. Pama udah temu. Nya meh tudah jebul ngaru pala. Kumbai mata lungga ukai kumbai geraji ukai nya. Nya baka paku lawang Tiko tekuk nama nya kati kitai pikuk nya. Ku gamal ujak sanggul nya tenadai pemanah lalu. Sapa ke nemu ngena nya enda pechaya. Nya alai sepengudah nya mega lalu mansa keling tudah jebul. Bul kitu dulu pia ku tudah keling. Nya lalu mansang iya. Aku lain chara aku bulih bini aku enda baka kita. Jai gamal aku pia ku tudah Keling. Nya alai ku bulih bini aku. Iya enti gamal kitai manah ka endar kitai bulih indu kenda kenda bajik ke jai ulih kitai. Tang enti gamal kitai jai. Ka endar kitai bulih indu ke bajik. Pia ko tudah Keling ke madah ngagai Jebul. Oh keni ke aku ke ngubah pendiau diri empu dah. Nadai aku nemu. Tak aku tu mah aku enda pia udah dibubah seduai di, duai di ke ngaga aku beketu. Iya ti aku ngena tubuh aku tu enda bulih bini bajik aku pia. Ulih ga bini bajik, ulih. Tang kada iya mentas da. Engka ika ke penyigat dia aja. Mayuh orang ka ke penyigat bol. Aa ti tanya orang reta dah. Dini reta di. Di panggau. Nya iya tu ukai reta di magang ditu bol. Dini menua deh dah. Nya dipadah ke menua lama di empu. Langkau sigi igi kediri diri ke diga nya. Nya kadai ka jadi ngudi dah. Aku teda keling nganu iya. Oh amat nya. Suntuk aku te pia. Ah suntuk medi nya. Nya. Tu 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 kena tu kena. Peda ditu. Tu kelambi aku tu. Kelambi aku bai. Haa. Ti di meda indu bajik indu ke deka ati pasuk ke kelambi tu. Nya. Mih sida iya merati ke di pendiau. Taruh manah ke tu tepu alam tungkin di nya memagang semua utai ke diberi tua ke umang ngagai di. Em. Au makan au. Nya alai lalu tepu dalam tungkin pemilah iya. Kelambi tudah keling. Mit gamal kelambi nya. Nyu baka ke enda ulih kena iya, pia deh ku jaku. Pasuk ka lebuh maya ke bejalai ba menua orang. Pia ku tudah Keling madah agai Jebul. Nya alai tudah pungga lalu merening kia ga nengah aku udah kan. Eh! Yu kapa diminta ba aku akan. Negedi empu bisi suba ne diberi aya kitai bujang tuai. Eh nadai. Nadai diberi utai nya. Pia deh ku jaku. Em. Dini nemu nadai akan ah. Idi aja bisi akan. Kitai selalu bejalai. Pama ngasuh diri empu jai gamal di selalu nyebut. Di selalu madah ke utai. Oh amat nya amat nya kan amat. Aaa beketu akan. Ngambi seduai di sama ampit. Bagi dua tetak. Pia ku tudah Keling. Ni tadi bol bagi tu kelambi nya. Ku netak ah. Nya alai dulih ke tudah Keling tadi kelambi nya tadi lalu de te nya lalu de tetak seduai Kumang sepiak-sepiak. Apo Bekeni ngena nya nyu pansuk ba sepiak lengan aja kan. Sepiak nadai, sepiak bisi bekeni ku ngena nya. Pia ku tudah jebul, pungga mega baka nya. Eh anang guai mayuh jaku dulu. Lagi mah. Lagi bini aku ngatur nya, nemu iya nadai lama iya nyait nya. Pia deh ku tudah Keling bejaku. Nya meh tudah Kumang lalu betelai-telai seduai Keling. Ada nyau tudah Kumang menyadi depeda tang ngelawa sangkar mayau. De tisi teluk dapur. Ba sangkar mayau nya tadi bisi gari utai bedepa kain bedepa. Chelum. Ada nya dambi tudah Kumang wai. Tenyu melut mata pungga enggau jebul. Meda Kumang ngambi kain bedepa ke dalam sangkar mayau. Ada bebulu mayau. Bulu mayau ba kain nya nyu dipeda buban. Nyu ulih nempap-nempap, nyu beterebai. Nya. Tudah jebul ke duduk tisi nyu pekachis degasak ke bulu mayau ke inggap ba kain bedepa nya. Ada nya da jait tudah Kumang wai da jiah ke iya peda lalu ngera tanya nya tadi lalu besapit. Apo. Tau endar pia ku jaku aaa diatu baru tau akan. Badas. Badas. Enda munyi pungga enggau jebul. Nganti nyambung menyadi rindu endar ensera tu pandai tu ngaga ensera. Mupah dulu aku terima kasih.